Yaptığımız ameliyat kabaca insanlarda olduğu gibi horlama ameliyatı diye biliyor halk arasında. Biz bunu palatum molle yani yumuşak damak sarkması operasyonu diyoruz. Bizim bunu yapma sebebimiz şuydu. Gece hem kendi horluyor hem hasta sahibini uyutmuyor. Artı uyku apnesine doğru gidiyordu ve tıkanmalar oluyor. Bizim bu ameliyatı yapmamızdaki tıbbi en büyük amaç kalp krizine kadar, solunum yetmezliğine kadar gidebilecek bir rahatsızlık bu. Onun için bu ameliyatı yapmak zorunda kaldık. Ameliyatımız da gayet başarılı geçti. Tabii şöyle bir şey var. Bu ameliyat çok tercih edilen bir ameliyat değil hekimler tarafından. Çünkü anestezi çok büyük problem. Ameliyat zor bir ameliyat değil ama köpeklerde brachiosefal dediğimiz basık burunlarda çok oluyor. Mini ırklarda çok oluyor. Mesela gaz anestezisine müsait bir ameliyat değil. Çünkü müdahale edeceğimiz yerde materyallerin olmaması lazım. Biz kendimizce derin preanestezi ve ağrı blokajı tekniğiyle sıfır riskle bu ameliyatları çok rahat yapıyoruz. Tabii şimdi bu ameliyat aslında zor bir ameliyat değil, basit bir ameliyat ama bunda anestezi çok hayati soru işareti öyle söyleyeyim. Biz anestezi dışında derin preanestezi dediğimiz ve derin ağrı blokajı destekli ciddi bir preanestezi yöntemiyle sıfır riskli bu ameliyatları yapıyoruz. Yani bizim yaptığımız bugüne kadar hiçbir horlama ameliyatında masada kalma veya daha sonrasında komplikasyon riski gelişmedi. Gayet de başarılı oldu. Köpeğim 9 yaşında ve ben hani bu yaşa kadar çok uzun süre bu problemi yaşadık. Güvenebileceğim bir hekim bulamadığım için bu konuyu bayağı ötelemiştim. Bir de en büyük problem ben de uyuyamıyorum. İnsanları rahatsız ediyor ve herkes hani köpeğiniz hırlıyor mu? Ay ısıracak falan diye köpeğimden korkar duruma gelmişti. Gün içinde de hani uyku dışında gün içinde de çok fazla ses çıkıyordu hırlıyor gibi. Nefes alamıyordu, tıkanıyordu. Çok korktum aslında çünkü genelde köpekler uyutulduğu zaman ertesi gün ya da 2 gün sonra uyanamama gibi büyük riskler yaşıyor. Şu anda da gayet iyiyiz. Horlamalar kesildi diye düşünüyorum. Çok başarılı bir ameliyattı bence. Nasıl çıkıyoruz acaba? Hiç sesi de çıkmıyor, hayret.